Fimm hjúkrunarfræðingar á gjörgæsludeild Landspítalans hafa greinst með COVID-19 veiruna. Leigubílstjóri smitaðist þegar hann ók með fjóra smitaða farþega frá Keflavíkurflugvelli. Strangt ferðabann er nú í gildi á nokkrum svæðum á norður Ítalíu og 16 milljónir verða þar í sóttkví fram í byrjun apríl. Það fjórðungur ítölsku þjóðarinnar. Erdogan Tyrklandsforseti væntanlegur til Brussel á morgun til viðræðna pattstöðuna á landamærum Tyrklands og Grikklands, þar sem þúsundir flóttamanna hýrast við afleitar aðstæðir. Verkfall meira en 15.000 félagsmanna í BSRB hefst á miðnætti, takist samningar ekki. Fundir hafa staðið yfir alla helgina. Fyrsti íbúinn á nýja hjúkrunarheimilinu sem opnað var á Sléttuvegi í Reykjavík í síðustu viku beið í 6 mánuði á 3 stofnunum eftir því að flytja á heimilið. Komið sæl. Fimm hjúkrunarfræðingar á gjörgæsludeild Landspítalans í Fossvogi hafa greinst með COVID-19 smit. Hjúkrunarfræðingur sem kom úr skíðaferð og fór til vinnu næsta dag talinn hafa smitað 3 samstarfsmennir sína á vaktinni. Hún sinnti ekki sjúklingum og ekki talið að sjúklingur á deildinni hafi smitast. 55 Íslendingar hafa nú greinst með veiruna, 10 smituðust hérlendis en aðrir á skíðasvæðum í Ölpunum, nema einn sem talinn hafa smitast í Asíu. Hátt í 500 í sóttkví og álíka mörg sýni hafa verið tekin til greiningar. Gjörgæsludeild Landspítalans í Fossvogi þarf að fækka rúmum úr 5 í 4 eftir að 5 hjúkrunarfræðingar á deildinni hafa greinst með smit. Þeir eru í einangrun. Þá eru 5 aðrir hjúkrunarfræðingar á deildinni í sóttkví. Það eru að ræða 2 einstaklinga sem að smituðust í skíðaferð og annar þeirra kom á eina vakt og þar hafa sennilega orðið til 3 smit. Og þetta eru semst aðgerðirnar að skipta upp deildinni og fækka opnum rúmum. Það ekki vita til að smit hafi borist í sjúkling og hjúkrunarfræðingurinn sem umræðir sem að koma af skýðum og í vinnu, hún sinnti ekki sjúklingum. Einn þeirra sem smituðust innanlands leigubílstjóri sem smitaðist þegar hann ók með 4 farþega frá Keflavíkurflugvelli til höfuðborgarsvæðinsins sem allir reyndust með veiruna. Fólkið hafði verið á skíðum á norður Ítalíu. Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra, segir að vel hafi gengið að rekja ferðir leigubílstjórans. Það gekk mjög vel, það var allt mjög vel skráð náttúrulega bara í tölvukerfum þessari leigubílastöðu og þannig að við náðum mjög fljótt utan um það. Það var sem 4 tímabil þar sem að við teljum að hann hafi geta verið að smita. Þetta voru 21 einstaklingur sem við náðum í og þeir eru allir komnir í sóttkví. Hefur einhver þeirra reynst smitaður? Nei, engin þeirra og það er engin þeirra með enginni svo best sem ég veit. Þetta er einn af þessum hópum sem fylgjast kannski hvað best með sem þá hvað séu, þriðja smit og við fylgjumst mjög vel með þessu en það ekki þetta að segja neitt á þessari stundu það. Hefur eitthvað slíkt svona þriðja smit greinst? Nei, ekki neitt. Þetta allt með beina tengingu í einhvern af þeim sem að koma frá þessum skíðasvæðum í Austurríki eða Norður Ítalíu. Víðir segir að aðstæðurnar þar sem leigubílstjórinn smitaðist hafi verið sérstakar, þar sem hann var í nánd við 4 smitaða í meira en 45 mínútur. Ég held að þetta var mjög sérstakar aðstæður og ég held að meðan menn gæti allir bara að þessum smitvörnum sem við erum að tala og leigubílastöðurnar eru með ákveðina viðbragðsáætlun í gangi varandi þrif og annað slíkt á bílunum og þá auðvitað heldur þessi starfsem áfram. Fjórðungur ítölsku þjóðarinnar verður í sóttkví til 3. apríl og strangt ferðabann er í gildi á norðanverðu landinu. Yfirvöld í Íran hafa bannað allar flugferðir til og frá Evrópu. Tilfellum hefur fjölgað hratt á Ítalíu og fleiri en 350 látist sökum COVID-19 verunar þar í landi. Í nótt var samþykkt tilskipun ríkisstjórnar Giuseppe Conte að íbúar á nokkrum svæðum á norður Ítalíu yrðu nú í sóttkví til 3. apríl. Þetta nær til 16 milljóna Ítala. Tilskipun stjórnvalda kveður sömuleiðis á ferðabann. Di evitare ogni spostamento, vincolo per tutte le persone fisiche in entrata e in uscita dei territori. Anche all'interno dei territori. Tilskipunin nær yfir allt langbarðaland og 10 svæði og borgir til viðbótar í Emilia Romana og Veneto héraði á norður Ítalíu. Þeirra á meðal eru borgirnar Milano, Fener, Rimini og Parma. Það því býsna tómlegt að litast víða á svæðinu sem og annars staðar á Ítalíu. Staðir sem alla jafna eru afar fjölsóttir eru nú sama sem auðir. Secondo me questa cosa deve essere fatta molto prima comunque.
sono tutte stronzate, siamo bene. Dobbiamo stare calmi, punto e basta. Lei parte comunque? Parto, sì, tutto a posto. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hrósaði ítölsku ríkisstjórninni fyrir ákvörðunina, sagði hann að sýna ábyrgð og fórnfýsi. Í Íran hafa hátt í 7000 smitast undanfarna daga og vikur og smit hefur greinst í öllum héruðum landsins. Írönsk stjórnvöld hafa ákveðið að taka fyrir allar flugferðir til og frá Evrópu í bili. Í New York ríki í Bandaríkjunum hafa 76 verið greind með veiruna. Einn þeirra hafði nokkrum sinnum farið smitaður aðal lestastöðuna í New York þar sem 100,000 fara á degi hverjum. I have officially declared done a declaration of emergency which gives us certain powers. Læknisþjónusta í gegnum netið hefur fært mikið í vöxt í Kína þar sem langflest smit hafa greinst. Þegar útbreiðsla veirunnar stóð sem hæst í Kína var komið upp spítölum á methraða til að annast sjúklinga. Starfsemi hefur nú verið hætt á einum þeirra þar sem færri smit greinast nú í Wuhan héraði á degi hverjum en áður. Líkur á verkfalli meira en 15,000 félagsmanna í BSRB aukast með hverri mínútunni en nú eru 5 klukkustundir þar til verkfall hefst. Deilendur hafa fundað stíft helgina og hafa setið sleitulaust á fundum síðan í morgun. Jóhann Hlíðar Harðarson, fréttamaður, í húsakinnum ríkissáttasemjara. Jóhann Hlíðar, eitthvað títt? Ekkert áþreifanlegt heyrist mér en það fjöldi samninganefnda sem situr í hverju herbergi ríkissáttasemjara og fjölmargar samninganefndir að störfum hverju sinni enda margir viðsemjendur. Sonja Ír Þorbjörnsdóttir, formaður BSRB, hvernig miðar núna þessar síðustu klukkustundir áður en verkfall skeður á? Það svo til óbreytt staða frá því í morgun og raunverulega síðustu daga. Það miðar einhverju leiti best áfram hjá sambandi íslenskra sveitarfélaga og okkar aðildarfélögum sem eru sjúkralegafélag Íslands og bæjarstarfsmannafélögin okkar. Síðan þá bara svolítið langt bil en þá á milli aðalega þá ríkisins og samhengis og sjúkralega og þá bæjarstarfsmannafélögin líka sem eru sem með þar. Þetta eru þó nokkrir kjarasamningar og svo þriðji viðsemjandinn borgin og það sama staða uppi þar að það ennþá bil á milli allra samningsaðilanna. En miðað við þessa stöðu, Sonja, kemur þá til greina, alveg hugsanlegt að menn skrifi undir samning við einn viðsemjanda eða tvo og sá þriðji verði eftir og náist ekki samningar? Já, þetta eru þrjú ólík ágreiningsmál eftir þessum þremur ólíku viðsemjendum en saman stöndum við hjá aðildarfélögum BSRB sameiginlegar kröfur. Þannig að það gæti ræst úr gagnvart einum viðsemjanda en ekki öðrum en auðvitað vonumst við til þess að það rætist úr gagnvart öllum þremur. Finnið þið fyrir þrýstingi utanfrá að ljúka þessu fyrir miðnætti? Það sem ég finn mjög sterkt fyrir samstaðan og að fólki styðja okkur alla leið, það þekkir vel til þess hverjar okkar kröfur eru og treyst okkur fyrir þessu verkefni og þess vegna munum við ekki ganga frá kjarasamningi nema við náum ásættanlegri niðurstöðu. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel þessar klukkustundir sem eru til stefnu. Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar, situr inn á fundi með sinni samninganefnd við Reykjavíkurborg, komst ekki hingað fram en ég heyrði henni rétt fyrir fréttir og hún sagði mér að svona það var jákvæðri tónn í en hefur verið marga síðustu daga að það gæti eitthvað farið að gerast þar en við sjáum hvað gerist þegar líða fyrir á kvöldið. En verði af verkfall á miðnætti, þá fara þúsundir félagsmanna BSRB í verkfall á morgun. Áhrifin eru misjöfn og mikil og mislöng verkfall. Við skulum aðeins skoða umfangið og áhrifin sem þessi verkfall hafa ef af þeim verður á morgun. Það stefnir allt í að 15,400 félagsmenn í aðildarfélögum BSRB fari í verkfall á miðnætti. Þessar verkfallsaðgerðir verða í tveimur töktum. Annars vegar leggur þorri félagsmanna hjá ríki, sveitarfélögum og Reykjavíkurborg niður störf á ákveðnum dögum, tvo daga í senn í hverri viku, næstu fjórar vikurnar, fram að dymbilviku. Hafi samningar ekki náðst páskana hefst ótímabundið verkfall þessara hópa 15. apríl. Hins vegar fara svo smærri hópar starfsmanna ótímabundið í verkfall þegar á morgun. Þar á meðal eru starfsmenn í grunnskólum og leiðbeinendur á frístundaheimilum á nær öllu höfuðborgarsvæðinu. Í þessum hópi eru einnig starfsmenn hjá skattinum og sýslumannsembættum land allt. Þetta hefur meðal annars þau áhrif að skólastarf raskast verulega frá og með morgundeginum. Í bréfi sem Helgi Grímsson, sviðstjóri skóla og frístundasviðs Reykjavíkurborgar, sendi foreldrum grunnskólabarna fyrir Helgi, segir að áhrif verkfallsins verði mismikil á skóla, en í mörgum tilfellum falli kennsla niður að hluta eða með öllu. Foreldrum grunnskólabarna bent á að fylgjast með tilkynningum skólastjórnenda á heimasíðum viðkomandi skóla.
Það rétt að geta þess að það hefur þegar verið ákveð að veita sjúkraliðum og öðru starfsfólki á Landspítalanum og heilsugæslu höfuborgarsvæðisins undanþágu frá 2 daga verkfalli þessara hópa á morgun og þriðjudag vegna COVID-19 veirunar. Að öðru leiti munu aðgerðir hefjast samkvæmt áætlun náist ekki samningar fyrir miðnætti. Og þá hugum við aftur að fréttum af COVID-veirunni en Íslensk erðagreining ætlar að skima fyrir COVID-19 smiti. Gert ráð fyrir að skimurinn hefjist miðja næstu viku. Greint var frá því síðustu viku að Íslensk erðagreining ætlaði að skima fyrir veirunni hérlendis. Í gær kom babbi í bátinn þegar Kári Stefánsson, forstjóri fyrirtækisins, greindi frá því á Facebook að ekkert yrði af skimuninni, þar sem persónuvernd og vísindasiðanefnd teldu hana leyfisskylda. Í dag var aftur á móti tilkynnt að skimunin væri ekki leyfisskyld. Einhverra hluta vegna, eins og svo ofta áður, þá komist menn að þeirri niðurstöðu að við varum að gera þetta í einhverjum annarlegum tilgangi. En tilgangurinn var bara sko einfaldlega að gera það sem að ég held að menn séu almennt að gera í samfélaginu, að þau séu að snúa bökum saman til að reyna að takast á við þennar faraldur sem lítur dálítið okkveikjandi út. Það sem að pyrra mig við þetta frumhlaup vísindasiðanefndar og persónuverndar er að það þröngvar mér til að éta orð mín aftur. Og örlítið meira af þessu, því fólk sem fréttastofa náði tali af í miðborg Reykjavíkur í dag hafði mismiklar áhyggjur af koronaveirunni. Forseti Íslands segir að baráttan við veiruna sé hafin yfir karp hversdagsins. Ég held að sé svo brýnt að við látum óttan ekki ná tökum á okkur. Það er sjálfsagt af áhyggjur og það er skiljanlegt. En leið er svo brýnt að áhyggjur verði ekki að angist. Og við getum komið í veg fyrir það með því að tala saman, með því að sýna hvert öðru stuðning og með því að sýna í verki að við sem að gera það sem við getum gert. Fólk sem fréttastofa hitti í miðbæ Reykjavíkur í dag hafði mismiklar áhyggjur á stöðunni. Það er að ræða þetta í vinnunni og svoleiðis, fólk er að sápa sig og nota sprit. Hefur þú áhyggjur af að smitast? Nei, ekki sjálf sko, en ég hef alveg áhyggjur af fólki sem eru eykt fyrir. Þú ert leigubílstjóri, heldur þú sett í meiri hættu á að smitast en aðrir? Já, ég er það. Ég er komið spritbrúsa og þurrka takkana og svona, hver vakt. Are you concerned about the coronavirus? No, not really. Why not? Because I wash my hands. Do you agree? I'm concerned because I have upper respiratory issues. Did you know about the status in Iceland before you came? Yes. And the odds were pretty low that Iceland would be an issue. Ég hrædd að fá koronaveiruna og það mjög veik og svo bara, já. Finnst þið krakkar í kringu þig líka að vera hræddir? Já, sumir, vinkonur mínar. But the point is, like she said, to take protective or precautionary measures of washing your hands. And stay 6 feet away from people. That's what my doctor right. said. Get away from me then. Gotta have 6 feet. Með krakkana sko, með þetta eins og margt annað sko, það er alls konar upplýsingar sem að koma í gegnum YouTube og TikTok og svona sem eru kannski ekki alveg besta leiðin til þess að fá upplýsingar og svona hluti, þannig að það er líka mikið svona vitleysu í gangi. Og það er mikið álá á starfsfólki símavers læknavaktarinnar. Læknavaktinn, hjúkrunarfræðingur. Finnst þér hún vera verri en í gær? Gangi ykkur vel. Bless. Já, er mikið að gera? Já, það er mjög mikið að gera. Eru þið með auka vakt? Já, við erum búin að tvöfalda mönnuna hjá okkur og svo köllum við bara út eftir þörfum. Af hverju svona nákvæmlega hefur fólk mestar áhyggjur? Það hefur kannski mestar áhyggjur af fólkinu kringum sig. Ef það er einhverju sem að eiga nána aðstandendum með veik ónæmiskerfi eða krabbameinsmeðferðum eða eitthvað slíkt. Það er svo margt sem við eigum að rífast eigum að deila eigum að karpa í dagsins önn. En stundum koma þær aðstæður að við hefjum okkur yfir það. Núna erum við í þessari glímu, núna gerum við allt sem okkar valdi stendur til þess að vinna bug á þessum vágesti og svo getum við tekið upp þráðin þar sem frá var horfið í öllu hinu. Og þá höldum við út í heim, en mikil spenna ríkir enn á landamærum Tyrklands og Grikklands þar sem Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, er staddur. Þar halda til þúsundir flóttamanna sem tyrkneska stjórnin er sökuð að hafa stemt þangað í pólitískum tilgangi. Margir þeirra höfðu dregið fram lífið jafnvel árum saman hér í Tyrklandi við illkjör í þeirri von einni að heyra þessi orð. Hliðið er opið.
Tugþúsundir flóttamanna gátu ekki skilið þessa setningu úr munni sjálfs Tyrklands forseta öðruvísi en svo að Grikkland og nánar tiltekið Evrópa stæði þeim nú opinn. Og ekki minnkaði eftirvæntingin þegar opinberlega var boðið upp á ókeypis og rútuferðir að landamærunum. En Adam var ekki lengi paradís því þeir sem yfirleitt komist yfir til Grikklands fengu þar allt annað en blíðar móttökur og voru sendir beint til baka þar sem þeirra byðu enn verri aðstæður en þeir lögðu upp með þessar falsvonir. Çünkü biz hiç para yok, biz evde verdik, biz ev, kendimi evim Ankara ama kıra verdim onu, aşyaları aldım, burada geldim. Þúsundir flóttamanna, hvaðan af að, en allir í leit að mannsambandi lífi í Evrópu hrekjast nú hér þorpin á landamærum Tyrklands og Grikklands sem eins konar peð í þessu makalausa milliríkjatafli. Tyrkir hýsa nú 3,5 milljón flóttamanna og segja Evrópusambandið ekki hafa staðið við skuldbindingar sínar frá því í síðustu flóttamannakrísu fyrir 4 árum sem fólust í 100 milljarða króna framlögum gegn því að Tyrkir tækja að sér að stöðva strauminn yfir til Evrópu. When we will open, I will wait. Maybe 10 days, maybe 1 week, maybe 1 month, maybe 2 months. I will wait. Because my dreams goes to European countries. Nú Erdogan, Tyrklandsforseti, sakaður að senda flóttafólkið með falsvonir að landamærum Grikklands sem þvingun gegn Evrópusambandinu og sem leið til að draga athyglina heima fyrir frá óförum sínum í Sýrlandsstríðinu. Fjöldi kvenna tók þátt í kröfugöngum heim allan í dag í tilefni af alþjóðlegum baráttudegi kvenna. Launara, jafnrétti og barátta gegn ofbeldi var meðal þess sem lögð var áhersla á víða heim. Þó krafan jafnrétti væri allstaðar sett á oddinn voru áherslur ólíkar eftir löndum. Í Mexíkó vöktu mótmælendur athygli á því að 10 konur eru myrtar þar í landi á degi hverjum að jafnaði. Forsætisráðherrar Norðurlandanna sendu frá sér sameiginlega yfirlýsingu í tilefni dagsins þar sem þau skuldbinda sig til að standa vörð réttindi kvenna. Ekki búið að semja stóran hluta af þeim rýmum á hjúkrunarheimilum sem eru á fjármála áætlun stjórnvalda. Hjúkrunarrýmum á höfuðborgarsvæðinu fjölgaði meira í síðustu viku en á síðustu 10 árum samanlagt. Hjúkrunarheimilið á Sléttuvegi í Reykjavík var formlega tekið í notkun í síðustu viku með 99 rýmum. Heimilið átti að vera tilbúið snemma á síðasta ári en því seinkaði 1 ár. Ekki verða fleiri hjúkrunarrými tekin í notkun á þessu ári. Þorbjörg Óskarsdóttir fyrsti íbúinn, hún flutti inn á nýja heimilið daginn fyrir vígsluna og þá var verið að leggja lokahönd á innréttingar þar. Þorbjörg fékk hjartaáfall á síðasta ári og hefur verið á sjúkrastofnunum síðan. 6 mánuðir eru síðan hún veiktist. Hvar lástu varst á Landakoti? Já, Landspítalanum, Landakoti og Hrafnistu. Fannst þér vont að þetta tæki langan tíma að bíða eftir að komast hingað? Nei, maður verður bara sagt þessu við það. Fyrst ég var hann ekki veikar en þetta, þá var það kannski sög sér, þá var þetta að býta eitthvað. Það hefði þegi að þetta hefði gengið fyrir en þetta var bara að vera svona. Svandís Svavarsdóttir, þá þingmaður Vinstri Grætna, bar fram fyrirspurn á Alþingi fyrir 4 árum til þáverandi heilbrigðisráðherra Kristjáns Þórs Júlíussonar biðlista á hjúkrunarheimilum og hver áformur ráðherra værum að fullnægja þörf fyrir hjúkrunarrými hér á landi. Heilbrigðisráðherra sagði að fjölga þyrfti hjúkrunarrýmum rúmlega 500 fram til ársins 2020. Á þeim 4 árum sem liðið hafa síðan þetta svar kom hafa ekki 500 hjúkrunarrými verið tekin í notkun heldur 40 og það gerðist í fyrra hér á Seltjarnarnesi. Upphaflega stóð til að taka það í notkun árið 2016, en það tafðist 3 ár. Þannig var staðan þangað til í síðustu viku þegar 99 rými bættust við. 408 biðu á öllu landinu eftir hjúkrunarrými í byrjun þessa árs og meirinn helmingur þeirra, eða 226, eru á höfuðborgarsvæðinu. Gerum á ráð fyrir að eitthvað fækki á þessum lista þegar hjúkrunarheimilið á Sléttuvegi komið í fulla notkun. Ríkisstjórnin hefur náttúrulega sett sér markmið í fjármála áætlun sinni fjölgun hjúkrunarrýma og það gert ráð fyrir því að á árunum 2018 til 2024 þá eigi að fjölga 717 ný hjúkrunarrými. Búið að semja eða taka í notkun 240 rými en 378 rými hefur ekki verið samið
En fremur finnast ekki upplýsingar í fjármálaáætlun þau 100 sem á vantar til að ná samtals 717 rýmum. Meðal þeirra rýma sem ekki búið að ganga frá eru 200 sem eiga að vera í Reykjavík. Ekki heldur búið að finna þeim lóð og því óvíst hvenær gerum á ráð fyrir að þau verði tilbúin. Við sjáum þetta sem svo að það vanti svolítið upp á að það sé að ná þessu markmenn. Máli að það tekur alltaf tíma fyrir aðila eða fyrir ríki og sveitarfélag að ná samningi sínu milli byggingu hjúkrunarheimilisins. Svo tekur eins og segir, 3 til 5 ár frá því að sá samningu liggur fyrir þar til að hjúkrunarheimili opnað. Í mannfjöldaspá Hagstofu Íslands má sjá að öldruðum á eftir að fjölga hratt á næstu árum yfir 20% Íslendinga verða eldri en 65 ára árið 2035. Í heilbrigðisstefnu ríkisstjórnarinnar sem samþykkt var í fyrra ekki getið hvaða þjónustu eigi að veita á hjúkrunarheimilum. Orðið hjúkrunarheimili kemur hvergi fyrir í heilbrigðisstefnunni og okkur þótti það miður og sama má segja endurhæfingu. Og þetta rosalega viðbrigði frá því að vera með heimili og sjálfsins herra og yfir það eða að láta hugsa svona mikið sig. Maður var bara átt að sjá því. Hún er nú 86 ára. Hún er búin að skila sínu alveg. Hún var dagmanna mamma og er búin að passa upp á fleiri 100 börn. Og allt frá venjulegu verkafólki og upp í ráðherra sem hún passaði fyrir. Tónlist Hildar Guðnadóttur úr Jókernum lifnar við í vor þegar myndin verður sýnd við undirleik kvikmyndahljómsveitar Íslands. Faðir Hildar, Guðni Fransson, þurfti ekki að hugsa sér tvisvar þegar honum var boðið að stjórna hljómsveitinni. Óskarsverðlauna tónlist Hildar Guðnadóttur úr Jókernum þarf vart að kynna fyrir landsmönnum. Á dögunum tilkynntu Warner Brothers tónleikaferðalag Bretland og Evrópu þar sem tónlist Hildar verður í lifandi flutningi sinfoníuhljómsveitar á meðan hort á kvikmyndina. Þorvaldur Bjarni Þorvaldsson hjá Sinfonía Nord kannaði hvort mögulegt vera að gera þetta á Íslandi. Það var bara hálfum degi eftir ég fór að leita líka við þá var ég komin á fund í London og þetta var hans salaða. Hljómsveit kvikmyndatónlistaverkefni sinns Sinfonía Nord er að fara flytja Jokerinn, live to film, í Hörpu og Hofi, núna í vor. Hljómsveitin hefur áður tekið sér svipu verkefni fyrir hendur, en Þorvaldur segir þetta sennilega vera það mikilvægasta til þessa. Þetta ný tónlist, ný stórstjarna í kvikmyndatónlistaheiminum og það er bara bókstala verið að búa til sýninguna núna, þessa live sýningu við myndina. Guðni Fransson, faðir Hildar, stjórnar hljómsveitinni. Og hann þurfti ekki að hugsa sér tvisvar þegar honum bauð starfið. Nei, veistu, ég sagði bara strax ef að þið viljið að ég gerði þetta og ég hringdur hennar í Hildi og hún gaf grænt ljós og fyrst að hún gerði þá og segja, það er bara gaman. Þetta er góð tilfinning. Sko. Þó Guðni sé vanur stjórnandi, segir hann þetta nokkuð frábrugðið þeim verkefnum sem hann hefur tekið að sér áður. Verk margra tónskálda séu komin á pappír áður en nokkur tónn heyrist. Hjá Hildi sé hugmyndin fyrst og fremst í kollinum. Svo byrja hún að spila inn og taka upp. Svo er þessi músík Hildar tekin og skrifu nákvæmlega út og reynt að draga fram í birtuna sem sagt, allt sem hún er að hugsa. Þannig að það verður kannski mitt hlutverk líka svolítið að lesa hugsanir. Héraðsbúar hafa dregið fram skautana undanfarið því nokkrir framtaksamir íbúar hafa komið upp hálgerðu almennings skautasvelli á Egilsstöðum. Þótt Lagarfljótið leggju auðvitað stundum hafa héraðsbúar ekki geta gengið að í vísu að komast á skauta og veturna. En nú hefur orðið breyting þar á. Hjónin Janka og Mikki og vinur þeirra Stenjek, sem öll eru frá Tékklandi og Slóvakíu, hafa síðan í haust lagt ómælda sjálfboðavinnu í að búa til þetta litla skautasvell og halda því við. Þau telja það ekki eftir sér. Fyrst og fremst örugglega fyrir við elskum að hreyfa sig, elskum vera úti. Og annað er líka að gefa eitthvað tilbaka samfélagi hérna á Egilsstöðum og flustasýræði að við fengum að vera hér og var tekin mjög vel á móti okkur og þetta er bara kannski eitthvað frá okkur tilbaka. Og bæjarbúar hafa tekið þessu uppátæki vel.
Sko, þegar við eignum fréttum með þessu verkefni, til dæmis bara fjölskyldan mín, þá eiginlega bara fannst okkur borgarleg skyld okkar að skauta okkur upp og bara mæta því það náttúrulega þetta bara svo frábært framtak. Fjalla verður nánar þetta í Landanum í kvöld. Sigurvegarar frá því í fyrra og þáttakendur í hæfileika keppnum í sjónvarpi eru meðal þeirra sem Norðurlandaþjóðirnar tefla fram í Eurovision í ár. Öll Norðurlöndin hafa nú valið sitt framlag. Auk Íslendinga höfðu Norðmenn þegar valið sitt framlag til söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva fyrir helgina. Lag Norðmanna Attention sungið af Ulrike. Í gærkvöld völdu svo Svíar og Danir sín framlög auk Finna sem kusu til leiks Axel kann garanta sem syngur lagið Looking Back. Hann á það sameiginlegt með dönsku þáttakendunum að hafa tekið þátt í hæfileika þáttum í sjónvarpi í heimalandinu að borðið X-Factor og Voice. Fulltrúar Danmerkur heita Ben og Tan og tryggðu sér sigur í gær með lagið sínu Yes. Lófataki sem við uppskáru kom ekki úr salnum. Þar sat ekki nokkur sála vegna samkomubanns sem dönsk stjórnvöld settu á fyrir helgi. Takk. Sænska tríóið The Mamas sigruðu svo sænska Melodifestivalin í gærkvöldi með laginu Move. No mountain, baby, og þykja einhverjum þær þrjár koma kunnulega fyrir sjónið eða vegna þess að þær sungu bakrættir hjá John Lundvik sem tók þátt fyrir hund Svíþjóður í fyrra. Það þarf að fara aftur til ársins 1972 í sænskri söngvakeppnissögu til að finna sama sigurvegaran tvö ár í röð. Á vef sænska ríkisjónvarpsins og þess danska eru tilteknir þeir keppendur sem taldir eru geta veitt dönsku og sænsku lögunum hvað harðasta samkeppni. Og á báðum stöðum tiltekinn keppandi sem þeim þykir sigurstranglegur. Daði okkar Íslendinga og gagnamagnið hans. Og frá Eurovision að veðri. Norðaustan gola eða kaldi og dálítil él landið norðan og austanvert en létt skýjað sunnan heiða. Vaxandi austan átt í nótt og þykknar upp landið sunnanvert. Allkvast eða kvast á vestfjörðum og með suðurströndinni þegar kemur fram á morgundaginn. Snjókoma með köflum syðst á landinu en annars víða éljagangur. Frost á bylnu 0 til 10 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Víðir Reynisson segir að ferðabannið á Ítalíu sem sett var á í gærkvöld flækistöðuna var undir Birgi Bjarnason og Emil Hallfreðsson og þáttúku þeirra í umspilsleiknum við Rúmeníu enn frekar. Við kynnumst Bergrúnu Ósk Aðalsteinsdóttur en hún segir að góður árangur á frjálsíþróttavellinum síðustu misseri hafi aukið sjálfstraust hennar utan hans. Og við kíkjum á Manchester-slag í enska boltanum. Misgóð veðurskilyrði í Noregi og sjáum tilþrif á bikarmóti í hópfimleikum. Allt í íþróttum á sunnudegi hér rétt strax. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Fimm hjúkrunarfræðingar á gjörgæsludeild Landspítalans hafa greinst með COVID-19 veiruna. Leigubílstjóri smitaðist þegar hann ók með fjóra smitaða farþega frá Keflavíkurflugvelli. Strangt ferðabann er nú í gildi á nokkrum svæðum á norður Ítalíu og 16 milljónir verða þar í sóttkví fram í byrjun apríl. Það fjórðungur ítölsku þjóðarinnar. Erdogan Tyrklandsforseti væntanlegur til Brussel á morgun til viðræðna pattstöðuna á landamærum Tyrklands og Grikklands þar sem þúsundir flóttamanna hýrast við afleitar aðstæðir. Verkfall meira en 15.000 félagsmanna í BSRB hefst á miðnætti takist samningar ekki. Fundir hafa staðið yfir alla helgina. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is og í rúf appinu. En við þökkum ykkur samfylgdina helgina. Verðið sæl.